ino apita malata pena pake muziganiza bwino amatika Reverend Peter Malata ka simadziwoti kapena Reverend uja ni umachokera pati moti mwakuti mwachobe mungadziwa achikulia ife timawapasani ulemu monga iniyo ndi munthu wankulu right ya I think iniyo mwadai naso makhala munthu mtsogoleri umauza Malawi zinthu zochita Malawi zimawatsogolera zinthu zabwino iniyo you are not an activist iniyo mango yankhulira matika ana analyst kachanchani wa MCP whatsoever mwana unali ku DP adakuthamangitsana chifukwa cha nkhalidwe wopanda chilungamo chenicheni ndiye iniyo kumene MCP ngati muli ku MCP ngati mudya ndalamazo akupasani ndalama MCP chonga kuti muzayankhulira muzipanga against anthu amene akuwauza Malawi chilungamo chifukwa ku Malawi kulibe chilungamo pamanopa boma la MCP libe chilungamo chilichonse chimene chikuyankhula choti anthu amvetse komanso pambali ya imfa ya president wathu ndani vice president wathu andani late South Chilima zima wawo semutendera amene achamwalira imfa yomvetsa chisoni kwambiri yoti inali yese amene ali mapicha amene ajawo zinapangidwa zoti zachisoni kwambiri zoti zinambe zaoneka so Malawi kucha MCP yakalecha inkapanga zimene zozo maona zinkapanga zimene zozo sono iyi MCP ya nthawi ya democrats zochitika zimene ndiye musamanene zoti dintanyiwa atuluse chani maumboni kapena ma witnesses kuti basi ndiyoti ujeni imfa imene ja inakhala bwanji mati izi ndizi komanso mukuti asamalimbikire kuyankhula zimenezi foti singabwezese moyo wa ndani wa South Chilima inu mutiuza kuti nchifukwa South Chilima munkapanga chiwemu choti amwalire achitepo ngozi ya ndege chonga choti basi muuze kuti pazakhala popanda umboni wina uliwonse akazayikira umboni ndi zakhala zonama mati izi ndizi after all nditi muzambenso munthu kumfunafuna amene wapereka uchani maumboni chanchani chonga muzamupheso amene ndeni mufuna mulimba ndi comrade Ntanyiwa kumene kulikonse amene aliko kuti mwapangenso chipongwe chanchani zindizi zausilu zanu zimenezo munthu wanu simagwira ntchito mango yankhula zinthu zopanda pake mwangochuka mamina munthu koma chimene mungadziwe nchoti inuyo one day is one day your days are numbered fa Amalawi zimene sakamangolola nonse zimene zizi ndipo 2025 yangosala pang'ono simunayika 2025 kuti kuzakhale maujeni mavota zakhale 2025 muzaona adi inabira malata adi simungapeza mtendere umene mukuona ngati pano mupeza mtendere amapasani ma 10 million kani machani ma 50 million anthu chanchani izindizi magula ti magali moto chanchani izizi musaone ngati kuti umene ndi mtendere forever one day inuyo muzaona zovuta posiyeda pomba musamaone ngati Amalawi ndi opusa Amalawi ndi anthu okwiya kwambiri chimene mungadziwe chimenecho ndipo musamamuyamikire Lazarus Chakwera amene muti president wanu kuti ndi amene ndi ndani ndi chani ndi democratic president choti anthu akwamanga mati anthu akwamanga mesa iyo jaongo gutsekera bwina aliyese satsekera ujeni Reverend ndiso ujeni mpingo wa chikatolika ngotuluka dzulodzulo pano sakumanga anthu aponi ngati sanafuna ujeni sana amange chifukwa chankhula nkhani ngati zimene zizi mati cyber watu cyber yatati Malawi kuli milandu ya cyber ndipo namwe muziziona zinthu mmene zikukhalira olemekezeka kamalepo kaluwa amene ali munthu mmodzi big man wathu anabweretsa ujeni ku Malawi ufulu wochoka mu MCP kulowa muchani mu matipate mmodzi mwa iwo omenyera ufulu ndani ndakamalepo kaluwa pano sanamangidwe chifukwa cha inuyo nkhani zopusa za nkhani za South Chilima ndiye pena pake musamati yambe dala ife Malawi ife takutoperani tsopano inu usilu umene mupangawo zimene zipangani muzidya konko ndama zimene mukudya zonse muti zimene mutipaka ife matope anu ndi manyanuwo kwa ife zimene tatopa nazo zoti ife ziva every day life tizikuti kangodzuka Achakwera this kangodzuka MCP this kangodzuka Malata this zimenezo mutibowa nazo ife zikutipotekesa mitu za usilu zanuzo Antanyiwa mukasatira Antanyiwa ndiye zindi ntchito Antanyiwa angati ukakhala kulikonse akuyizwa passport yawo kulikonse mangapita pangakhale ali ndi ufulu kupita kule kulikonse akugwisa ntchito passport yawo ngati akuyankhula amagwisa ntchito kaya mafoni yawo kani ma studio yawo machine yawo amene amayankhulirawo amatulusa ndalama zawo zathumba inu mapanga funding yowapasa Antanyiwa ndalama Antanyiwa amamenyera ufulu wathu ife Malawi tusowa chochita Amalawi ambiri ali kunja akuthawa mayiko auja dziko la Malawi amapita mayiko ena makayankhulira amene chifukwa choti inu MCP ndakupha kumene inu MCP ndakupha ndi anthu omanga zinthu zopanda pake mulibe you are not democratic and you don't have to tell us about nyo democratic what Chakwera is democratic which Chakwera is a killer he killed South Chilima and 8 others what is that what the fuck are you talking about sebena pa muziganizira mukamayankhula muziwo zimene muchita ndi chani ife zopusa timadana nazo ndiponso ife sifuna ma social media tizikumva zoti moti Malata chanchani zipira Malata ndiye ndi ndani pasima kugwisa masaji ako muje mulongo market mubanja yuka waona kuti wakhuta ndalama zako za ujeni ndalama zako za ujeni za MCP akupasa MCP zisiye zimene za MCP zidya ndalama zako usiye zolimba ndi ife Amalawi because we are only talking about the truth here ife tufuna chilungamo chioneke chimveke choti kodi anthu aja anaphedwa chifani including vice president wathu amene ali South Chilima inali tsogolo la ujeni la Malawi kwanso tsogolo la Chinyamata Pandale
achakwera anabwera mmoja uzaononga dziko la Malawi anabwera achakwera uzaononga ndeni msamaya nkhulezo wabagila amene acha kwapaka paka mafuta chanchani zizi kwapaka pa penti waiti kwa munthu wabwino. He's a killer, he's a killer, he's a dictator. Ndani asakudziwa dziko lapansi lino kuti chakwera ndi otani ndi wakupha. Ndani asakudziwa kuti uje ndi South Chilima opedwa ndi president wake. Ndani asakudziwa kuti uje chakwera ndiponso chakwera chali milandu inaso ogwesanso ndege amene uchayi. Ogwesa ndege ichaso ndama zathu za misongo yathu ya Malawi. First ikali achama ndi ndama zathu za Malawi. Apolisi ema ndi ndama za Malawi. Kude kuli kosa apolisi mwe muli kumuzimva. Manda ndama za Malawi, mose ma helicopters, whatever, ma planes, china chili chose mchili kumene kuchako. Muna ikidwa ndama za ifeyo, ndiponso ino muna sankiro, mma sala ifeyo every day. Ndege mena awo chacha kweleje, mena gwesa ija, gwesa ija nteka ma Israeli uko, ubwesa chani mauja ka anthu ena aku Rwanda uko. Akayenda ma Malawi yanzi chanjana sikali ena ni mwayi woina polisi chanjani zindizi. Zili maumboni anthu ali maumboni ndi mufuna mbona kantundu wanyu kuti akomole kutanyo akatenga umboni uku yabise uku chanjani zizi mukufuna akomole kutanyo mwape mufuna mwape mauponda simunga malepela chimwene ngati mutumiza kanthu South Africa ka mutumiza anthu Cape Town kakuti whatever you will never do that because if ena metiza pay inu tumizana anthu anu kuti zatafuna ife zadula ma pieces because we are not joking here. We are talking about our country Malawi. We are losing our country just like that. So if singalezo zoti mudzingo fyo mumu ai zipase ule mnoka mwapa uje ncha South Chilima mwapa uje anthu ofunikira ina ndiena amene ali sogolo lathu chanchani zindizi ndi musati ipondereze Malawi kuti khanga kuti Malawi ndziko loti lina lake basi ongokhala chimpwiri itenja muzingo panga zimene zofuna zanu fanda zimene mugwisa ntchito zimene mabazija magloba kama 20 one time matani kuna matani so ndama sojenza ife ndiyo kwabakira anthu ngati amene acha welu ndi nzeru munthu pango mangodzaza mamina. We don't give a fuck with you. If I when muntu wambali muntu opanda chili chose opanda pake suma you are not analyzing whatever Malawi what are going through. You upanga zinthu zoti basi uzikupagira zinthu zonyansa zokazoka midima kuna kuli kose usatani wakulowa iwe. MCP nda satanic. So what? If zimene zotakutopa nazo dzingo yankhula dzingova pano ma social media tangulo ma social media ine pia malata ine level and pia malata land zandwa kwa kuti. Aka ino ma level sibwe zimana chilungamo. Mona ngati mulungu amasunga zisilu. Mulungu safuna zisilu. Mulungu amfuna anthu ojeni, anthu odalika safuna glatia opusa ngati ino. Inda glatia opusa ino. So pia malata otitopesa kwambiri ndazi zako. Waona? Ifesto ufuna zia zingova zopusa zanuzi. We are tired of you guys. Honestly. Your president and your cabinet and every whatever is in MCP or Tosa Alliance. Aliyese chipanje cho simanje na joina Tosa Alliance ndo zungula mitu. Ifali makaundi ndinu Tosa Alliance ndinu anthu anzelu. Muzipani manu mukadatuluka mu MCP. Nkupanga zanu kuona kuti chipani chincha kupha nchachani ziba. Ndiye munthu amene ali wanzelu amene atuluka chihana cha atuluka. Akamusu chiwambo acha anatuluka amene ano ndi mulimanya akauka mulimazi okauka. Lero mukungu wa checha mukungu wa champhawi pano akukanika kugula fertilizer kufunika akanika kugula chimanga akanika kupeza mankhwala kuchipatala. What is that? Anthu ongo zimangirira anthu mango mwalira inaso mukuonjeza kumango wapha mango wapha aina witika mwapha ipa china ndani mwapha ipa mufuna muphe anthu angati mufuna muzuza anthu angati mufuna Malaya atani zimene IMCP ana promesa achakula zimene ana promesa ndi chani chimene chikuchitika panopo ndi chani chimene auchita iwo chinthu chili chonse basi kulilongo akuona ngati Malaya yonse ndi lilongo eh. What about Blantyre? What about Nkatabe? What about Zuzu? Mwanza ngati uje nifa uchikanga yutisangalasa ife zopusa Malata masamanga kulankula zopusa sabulesi ma social media zivela iniyo za nthawi yathu ni madata athu zozungula ife mutu atopanazo otherwise anthu adzakupangana kanyenye ino Malata full sake za ugaleta